vois la partie 2. Bon, on va commencer. L'introduction, vous avez devant vous le texte. L'introduction, si la génétique mendélienne s'intéresse à l'étude de la transmission des caractères héréditaires chez des individus, un afrad, où les croisements sont contrôlés par l'expérimentateur, la génétique des populations vise à étudier la transmission au sein d'une population, c'est-à-dire un groupe d'individus qui forment une population, et ceci à travers le calcul des fréquences des gènes, des génotypes, des phénotypes aussi, et l'étude des facteurs susceptibles de modifier ces fréquences au cours des générations. Les facteurs نخليهم حتى الاخر. شنو هما العوامل اللي كتاثر على هذه لا فريكونس؟ L'équilibre de la population. Une population équilibrée, c'est une population qui répond à la loi de Hardy-Weinberg. تمشي مع la loi de Hardy-Weinberg اللي غنعطيوها. Si on répond à la loi de Hardy-Weinberg, on dit qu'elle est équilibrée, et qu'il est idéal et équilibré ou la théorie. Donc la définition de la population. بالعربيه شنو هي بوبيلاسيون؟ مجموعه ديال الكائنات مجموعه افراد ديال نفس النوع اللي كتعيش في واحد البلاصه. مجموعه افراد نفس النوع، كانوا نباتات، حشرات، حيوانات ولا انسان، ملي كيعيشوا في واحد البلاصه محدوده، واحد لاسباس جيوغرافيك بيان ديتيرميني، on dit qu'il s'agit d'une population. وهاد لا population, les individus de la population, il faut qu'ils interagissent entre eux, surtout concernant les accouplements, les croisements. التزاوجات. Donc, هذه la population باش عارفه مجموعه افراد, un ensemble d'individus de la même espèce qui occupent une surface géographique bien déterminée et qui interagissent entre eux, c'est-à-dire qu'ils sont interféconds. C'est un ensemble, la définition qui est écrite, c'est un ensemble d'individus de la même espèce vivant dans le même espace géographique et qui ont la possibilité d'interagir entre eux au moment de la reproduction. C'est-à-dire ils se reproduisent entre eux. Exemple de population. Les éléphants d'un parc national africain. شي محمية إفريقية في هذه الفيالة كيتزاوجوا بيناتهم وعايشين في هذه المساحات جغرافية. Les fourmis dans une forêt. Le cèdre dans une région forestière. السدر شجر الأرز اللي عندنا في النواحي ديال ديفران ازو. Il y a aussi l'argani, الشجر ديال الأرغان اللي كاين في المنطقة ديال سوس. Il forme une population. و il y a des populations humaines. مثلا في شي بلاصة كيعيشوا في أستراليا في شي منطقة معزولة كاين population كنسميوها ديك حتى هي une population، واحد المجموعة ديال الأفراد كيعيشوا في منطقة معينة. دونك هذه لا ديفينيسيون ديال une population. مجموعة أفراد تنتمي donc un ensemble d'individus appartenant à la même espèce et qui occupent une surface géographique bien déterminée et qui ont la possibilité d'interagir entre eux, surtout au moment de la reproduction. Donc, après, je n'ai population. Le terme dit le pôle génétique de la population. Le pôle génétique ou bien le pôle génique ou bien le génome de la population. Quel est le génome? Le génome d'un individu, c'est l'ensemble des génotypes et des allèles qu'a un individu. Le génome, c'est donc tous les génotypes et les allèles que possède un individu. Dans le cas de pôle génétique ou bien génique de la population, c'est l'ensemble des allèles et des génotypes de la population. Il y a الأفراد كلهم. قالوا les génotypes اللي كاينين في هذيك population وقال les allèles اللي كاينين في هذيك la population. Ils forment ce qu'on appelle le pôle génique ou bien le pôle génétique. Donc la définition qui est décrite là, il est constitué par l'ensemble des gènes possédés en commun par les membres d'une population d'organismes sexuellement compatibles. Sexuellement compatibles, c'est-à-dire qu'ils sont interférents, qu'ils se croisent entre eux. Donc, c'est l'ensemble des gènes
possédés en commun par les membres d'une population d'organismes sexuellement compatibles. Et lorsqu'on parle de gènes, on parle de génotype et d'allèle. Les gènes, donc, ils renferment les génotypes et les allèles. Lorsqu'une population est polymorphe, elle est polymorphe pour un caractère donné. Il est possible de calculer la fréquence des phénotypes observés. Que veut dire polymorphe? C'est-à-dire, ils ont plusieurs phénotypes pour un caractère donné. Par exemple, la couleur. Il y a le bel de nuit. Il y a des couleurs qui sont jaunes, blanches, rouges, roses, donc ils sont polymorphes. Donc, quand on calcule la fréquence de la couleur jaune ou bien de la couleur blanche, de la couleur rouge, le phénotype, on la fréquence d'hier. Donc, dans une population polymorphe, on peut calculer la fréquence des phénotypes, des différents phénotypes. On va voir. Donc, les fréquences phénotypiques de la population. Par exemple, dans une population de N individus, vous avez une population qui a N. On a N individus. هو l'effectif de la population. عدد الأفراد ديالو. l'effectif de la population. N individus. عندي par exemple الرموز تاعنا les symboles. Voilà, noir et blanc. Dans une population de N individus, voilà, dans N, عندهم l'allèle petit n, le corps noir. A dit petit n, c'est-à-dire corps noir. عندنا منهم N, نرجع N prime, je ne traduis pas. N prime d'individus dans le phénotype N noir. نغير حتى l'écriture. Et N second d'individus qui ont un phénotype B, blanc, corps blanc. عندنا مثالنا théorique مثال. عندنا واحد population formée de un individu. Un individu de la population qui a deux phénotypes, qui a le noir et le blanc. عندنا un nombre parmi N, عندنا un prime qui ont le phénotype petit n, un second qui ont le phénotype petit p. Monsieur, donc les phénotypes ما يكونوش en majuscule. لا ما بغيتش ندير لا دومينونس لا والو، انا اون جينيرال. دابا بتي بي غير مينيسكول، ما عطيناش تما الفهم، عطينا مينيسكول. دونك انا بديت غير هذا دو تيل سورت باش تكون ان ايكال ان بي بلس ان سو، يعني مجموعه ديال الافراد هادو اللي عندهم لو فينوتيب بي وهادو اللي عندهم فينوتيب. ما عرفتش انا شكون اللي دومينون، داكشي غادي ندوي من بعد على دومينونس ودومينونس غادي ندير صوالح. Donc, il a fait le phénotype avec le pourcentage, la fréquence du phénotype petit n. Je veux que je m'explique. Il y a la fréquence. Entre parenthèses, elle dit les tranchées. Phénotype petit n. Et donc, je vais vous dire la fréquence, donc, elle est égale au nombre des individus qui ont petit n sur le nombre total, l'effectif total de la population. هذه كنسموها une fréquence. كنشوف العدد ديال الافراد عندهم petit n ou je divise par le nombre total. C'est la fréquence des phénotypes ou bien fréquence. قريبا بحال البورسونتاج لا؟ إذا ضربتها في 100 تولي pourcentage. وي حنا شوف الفرق ما بيننا ما كنضربش هذه في 100. شي لا ضربتها في 100 تولي بورسونتاج، حنا كيكون الفريكونس ما كنضربوهاش في 100. سي هاد لا فريكونس باش من يونيتي. ماشي يونيتي غير عدد، ما عندهاش ليميت. حتى هذا عدد وهذا عدد. نومبر سوغ ان. ما عندهاش ليميت. حتى عدد افراد. كنقسم عدد على عدد ما كاينش ليميت. المهم فريكونس. هذه غتوجد 0.1 كيلو شوز. ديما صغار منها. ولا ضربتها في 100 غتولي 1%. الثمانية اللي عطاني بورسونتاج بغيت نردها فريكونس اش كندير؟ جو ديفيز باغ قسموها على 100 وي.
Voilà, حيت باش ندوز من الفريكونس بورسونتاج كنضرب في 100 بغيت نرجع لا فريكونس جو ديفيز 100. دونك لا فريكونس دو فينوتيب. انا مكتوب عندكم راه كنعاود ما عنديش الرقم حتى تشغلتوه. بوغ لوطخ فينوتيب لا ميم شوز. كنفتح البارونتيز كندير الكروشيه de type B est égal le nombre des individus qui ont ce phénotype, les voix 1 second, divisé par l'effectif total. Ça va être un nombre. هذا كيفاش كنحسبوا لا فريكونس دي فينوتيب. كانوا عندي ثلاثه راه كندير معاهم شوف. مسيو واش كنضربوا في 100 لا قلت لك الا ضربتي في 100 ما كتبقاش سميتها فريكونس كتولي سميتها بورسونتاج. داكور اذا ديما تخرج لي 0 فاصله شي حاجه. داكور في الفريكونس 0 فاصله شي حاجه. ولا صدق كانوا قاعد كوم ما سمعتش. بون قلت لك لا سوم ديالو r de petit m plus la fréquence de petit m يعني noir plus la fréquence égale à 1. voilà تكون égal à 1. ما خصهاش تكون كبر ولا صغير. لا سوم دي فريكونس حتى بالنسبه للجينوتيب من بعد ولي فينوت لي زالين حتى هو خصو يكون لا سوم ديالهم ديما égal à 1. ولا ضربتها في 100 يعني كتكون 100%. هي 100%. Bon, هذه la méthode de calcul des phénotypes. احنا حيدنا la première partie. Le problème va se poser lors du calcul des fréquences alléliques et génotypiques qui constituent le pool génétique de la population. بالنسبة للphénotype, c'est pas un problème. كيبانوا فيه شحال من واحد عنده نوار، شحال من واحد عنده بلون كيبانوا كنقدر نحسب. ولكن كاين لو جينوتيب ديال هذا. Quels sont les allèles اللي عند هذا هما اللي ما كيبانوش. حنا غادي نشوفوا كيفاش كنخدموا. داكور هذه واحد وندوز دابا لي فريكونس اليلي ناخذوا ليكزومبل. جو بو افاسي هادشي مكتوب عندك. لا سوم كتساوي 1. نعم استاذ واش هاد لا سوم ايغال 1 سي اون ريغل؟ قاعده راه اي حاجه كتجمع لا فريكونس ديالها كامله تكون كتساوي واحد دائما. دائما حتى في لي جينوتيب لا فريكونس ديال كاع لي جينوتيب الا جمعتها غتكون كتعطي واحد. لا فريكونس ديال لي زاليل كاملين اللي عندي غتكون كتعطيني واحد. داكور. عطاتني اكثر غلط، عطاتني قل راه نسيت شي حاجه في الحساب. بون جو بريفير فرونسي باش ندوزو لي فريكونس دي زاليل كا دو جين نون ليي او سكس. Donc, la fréquence allélique est génotypique. Donc, les fréquences alléliques, les multiples 3, les fréquences alléliques et phénotypiques. Génotypique. Génotypique. Donc, ce qui est écrit le cas de gène autosomal. Un gène autosomal. C'est-à-dire n'est pas lié au sexe. Donc, on a un schéma maintenant. عندكم كلكم قدامكم هذا لو دوكيومون. Oui. Le schéma explicatif, c'est dessous représente le pool génique correspondant à un gène diallélique. Diallélique, il fait deux allèles. Deux allèles. Alors, le gène avec deux allèles. Allèle grand A et allèle petit A. Avec deux allèles. L'allèle grand A est dominant. Alors, dominant. Ou l'autre est récessif. Voilà, toutes les données. Dans une population, elle se voit diploïde. Les populations moyennes sont diploïdes. Regardez la population haploïde. Aucune population est diploïde. C'est-à-dire que chaque individu, il a un autosomal. Le gène autosomal, il a deux allèles. Il a un diploïde, gène autosomal. Chaque individu, mâle ou la femelle, a deux allèles pour chaque gène. C'est-à-dire diploïde. Donc, à la population P, elle a des
t'as 13 individus. C'est-à-dire le nombre d'effectifs bien là ou 13. N égale à 13. On considère que le gène est porté par un autosome, n'est pas lié au sexe. Maintenant, le schéma ici explicatif. En se basant sur les données du tableau A, calculer les fréquences phénotypiques et génotypiques de la population P pour le gène étudié. 2. Calculer la fréquence de l'allèle A, SL, de l'allèle petit a en se basant sur les données suivantes. Donc, شفنا حنا دابا تبع معايا غادي هذاك الشيء اللي مكتوب في الطابلو غادي نعاود نتكلموا عليه. غادي ناخذوا وي Monsieur, قلنا داك le pôle génétique هو l'ensemble ديال les génomes ديال la population. Voilà, on نسميو le génome d'une population. Est égal le génome de l'ensemble. Ou le génome d'une Ce qui population. est sexuellement compatible. يعني يعني ils peuvent se reproduire entre eux. Ils peuvent, les individus compatibles, ils peuvent se reproduire entre eux. Ça veut dire que باش تكون une espèce ou une population qui تكون la même espèce, باش تكون espèce خصهم يتوالدوا. وماشي غير يتوالدوا بيناتهم. Ils doivent donner des descendants qui sont viables, qui يعيشوا et capables de se reproduire. La population, غنشوف في الاخر اخر غنسميوها l'espèce. Population, ensemble d'individus d'une espèce. Ou l'espèce عندها شروط باش تكون espèce. باش نقول هادو كينتميو l'espèce خصهم يكونوا كيتوالدوا بيناتهم. Donc, ils se croisent et donnent des individus qui sont capables de survivre, viables. Voilà, les individus, donc les descendants, ça marche, mais qu'on interférents, donc qu'on fertile. Et quand ils يتزوجوا ويعطيوني une descendance. Donc, la définition de la population, ensemble d'individus de la même espèce, d'une même espèce, qui vivent dans une partie, dans un espace géographique et qui ont la possibilité d'interagir au moment de la reproduction. C'est de la même espèce. Bon. Là, Monsieur. Oui. Monsieur, هذيك 13 ما كانت قطعت لي كونيكسيون هي شنو ديالاش 13 l'effectif voilà, égal à 13 individus. داكور عندنا 3 مثال صغير. اما لا بوبولاسيون راه كيكون فيها عدد. ناخذوا دابا حنا قلنا هذا الجين اللي ديالي غادي نشوفوا بالنسبه لو فينوتيب غنشوفوا لو فينوتيب ناخذوا باغ اكزومبل كونتين دو ا هذا هو الفينوتيب ولا ناخذوا بوتي ان ناخذوا بوتي ان كما غتعطى من بوتي ان ديال لو فينوتيب دو ا غتحاولوا تحسبوا عليه نتوما هذا سي لو نومبر ولا ليفيكتيف le nombre des individus de phénotype grand A. N frère. يعني والآخر نديرو N de petit a, c'est le nombre d'individus qui ont un phénotype. غيكون هو 9 monsieur. nombre des individus A. Oui. عاود غيكونوا 10. N de grand A شحال؟ 10. Oui, 10 غلط واحد. Et في هذيك l'exemple اللي عندكم تما و N ديال petit a شحال تبقى؟ 3. 3. ومن عندهم هادو شنو هو الجينوتيب اللي عندهم؟ كاين الجينوتيب دوبل غسيل الكتابه غادي نعتبرها جينوتيب بلا ما نديرو دوك لي دو وهادو الفينوتيب ولا ا وي كومبا فوالا بيتي Monsieur, j'ai pas compris. واش درنا 10 سي 3 حس بهم راه كاينين شوف في المثال تما شوف كاع لي زانديفيدي شوف سيبا انت كتب به لا بنتي نحسبهم من تما كنتي به نحسبهم من هنا هاد شوفي هادو اللي عندهم ا كيبان هذا الفينوتيب ا هما اللي فيهم دوك كحل كحل
فوالا داكور تجمعهم كاملين هادو كيغلب على هذا كنقولوا دومينو على هذا كيغلب جمع داكور كامل فوالا. الزاوية. داكور ميرسي. بون لقينا دابا هاد ليفيكتيف هو لا فريكونس ديال لي فينوتيب تاعك نبدا بلا فريكونس ديال فينوتيب عاد نمشيو على لي جينوتيب اللي بغينا دونك جو في كومونسي لو كالكول de la fréquence des phénotypes. La fréquence phénotypique. Phénotypique, PH, la fréquence phénotypique. Et alors là, tout ce qu'on met, F de grand A. Qu'est-ce que je dois mettre? 10 sur 13. 10 sur 13. C'est le nombre des individus qui ont le phénotype grand A sur l'effectif total. C'est 10 sur 13. Charlotte Adéniel, si vous calculez. 0,77. 0,77. Ça ne reste pas chaleur. Maintenant, on a l'effectif. Donc, la fréquence de petit a est égale le nombre d'individus qui ont le phénotype petit a sur l'effectif total. Quel est le nombre d'individus? 3 sur 13. 0,23. 0,23. Oui. Oui. Un mois. À 0,77 à 176, mais aucune 23, c'est ça. C'est qu'on attend. D'abord, le total, l'intégration, F du phénotype comptable, la fréquence du phénotype comptable, plus la fréquence du phénotype petit a. Il y a 0,77 plus 0,23, ça donne combien? 1. Si tu as 0,99, alors c'est juste. Parfois, tu as 3e, 4e chiffre, tu as après la vérité. Quand j'étais à 0,99, c'est bon. Pardon, monsieur, s'il vous plaît, acceptez un élève. Oui, monsieur Aziz, accepte. Monsieur Aziz. Monsieur Aziz. Je suis واحد. المهم ما قال لي شو. Alors, Monsieur, tu as ce qui est écrit sur le tableau? Oui, monsieur. Des allées, la fréquence des allées, je vous les ai notées. monsieur, Oui. واش grand هما قالوا لنا بلي راه دومينو. هاي راه قالوا لنا في الدور. عطينا لي في شوفي لو تكست خصكم تكونوا امبريميتو حاطينه قدامكم باش تخدموا عليه. هادشي راه كاع عاطينو لي انا اشنو اللي درت حسبت هادشي راه كاين معروف وكاين كنحسبوا شحال واحد عنده فينوتيب كونطا شحال واحد عنده فينوتيب بيتي باش تحسب لا فريكونس phénotypique. Ensuite, je vais calculer la fréquence génotypique. Oui. دابا انا فهمت اسد الشيء هاد لي زيتاب اسد كيفاش خرجنا ولكن شنو هو لوبجيكتيف من نحسب الفريكونس حسبوا دابا لوبجيكتيف بور لانستون نحسبوا ساهله ياك مطلوب منا نحسب داكور ملي كالكول صافي دابا هادشي اللي بغينا غير عاوتاني خاص تضرب باش تعرفي هادشي هو الجوج لاصون ديالك نحسب داكور ميرسي ملي غيكون شي هدف اخر انا غنقول لكم شنو خصكم تعرفوا بون جي فاسيش دونك غادي ندوزو ديما عندنا ليفيكتيف توتال هو 1 غنشوفوا دابا ليفيكتيف ديال لي جينوتيب نخليها ديما عندي هكا دابا غادي ناخذو vous allez me calculer donc compter عاد compter مشات تحسب 1 على تبع المرة هو le nom des individus qui ont les génotypes grand A. ونشوفوا شحال كيساوي غنقلبوا ليه le nombre d'individus qui sont hétérozygotes grand A petit a et le nombre d'individus qui sont homozygotes petit a. Faites le calcul, faites le الأولى 6 الأولى 6 والثانية 4 والثالثة 3. Oui.
صافي يقني وي 6 4 3 3 توتال ضروري خصك تكون 13 عاودوا فيريفيو ما خطأنا باش نكونش مزيان هاك هي هذيك 13 يلا شوفوا دابا غنديرو calcul de la fréquence des génotypes ou la génotype des génotypes. Combien a-t-on de génotypes dans la population? Combien de types de génotypes? 3. دابا لا ميم فاسون باش تحسب لك بها اش غادي ندير؟ ندير لو جينوتيب 6 sur 13 Très bien. عندي F de grand A هو العدد ديال الافراد تاع لو نومبر d'individus qui ont ce génotype. Donc c'est le nombre d'individus qui ont le phénotype grand A sur l'effectif total. ديما كنقسم على التوتال. Le nombre des individus qui est 13. Donc ici, j'aurai le nombre d'individus qui ont grand A, c'est 6. 6 sur le nombre d'effectifs total, c'est 13. ما كنديروش سور 10 علاش كومون ما نديروش سور 10 زعما غير على باش كنبغيو نحسبوا لي زالال نديرو غير على اللي عندهم لو ميم فينوتيب. لا شوفي ديما دابا عقل حيت ما عندناش لو طون باش نبقاو دابا انت سوليني ولكن شي حاجه صافي حيت حنا دابا كنديرو لا فريكونس ديما نقسم على المجموع. شحال عندي من جينوتيب؟ شحال من تيب ديال الجينوتيب؟ كاينين 3 ولكن شحال من جينوتيب كاين في لا بوبيلاسيون؟ شحال من جينوتيب كاين في البوبيلاسيون؟ عندي 3 تيب. شوف شو لا كيسيون شحال من تيب دو جينوتيب جي دون سيت بوبيلاسيون؟ جي 3 تيب ولكن شحال من فينوتيب في لا بوبيلاسيون كامله؟ 2 شحال من فينوتيب 13 باردون جوج شحال باردون لا عندها الحق انا حسيت فينوتيب اليوم 2 لا شحال من جينوتيب شحال من جينوتيب ماشي مختلف شحال من جينوتيب كاين في لا بوبيلاسيون 13 كل انديفيدو عنده جينوتيب اذا شحال من جينوتيب 13 كيفاش كنقسم على التوتال ديال لي جينوتيب دابا هنا اش كندير لا فريكونس ديال هاد الجينوتيب هو لو نومبر ديال الافراد اللي عندهم هاد الجينوتيب les individus qui ont ce génotype sur le nombre total des génotypes. Où le nombre total des génotypes, c'est l'effectif de la population. Parce que chaque individu a un génotype qui lui est propre. Donc, cette division, Monsieur 0,46. Monsieur oui. كاينين بزاف اللي عندهم نفس لو جينوتيب بحال 6 عندهم لو جينوتيب AA. هذا الشيء اللي بغينا اللي درنا هنا. يعني ما كاين 13 جينوتيب كاين غير 3. لا كاين 13 جينوتيب وكاين 3 تيب دو جينوتيب. دير الفرق بيناتهم. كاين 13 جينوتيب. كاين هادو اللي بداو كيتعاودوا ولكن شحال من تيب؟ اون 3 تيب دو جينوتيب. هما هادو. ولكن هادو منهم 6 هادو منهم 4 هادو منهم 3 اذا شحال من جينوتيب كاين 13 شحال من جينوتيب من نوع ديال الجينوتيب 3 ولكن شحال المجموع ديال الجينوتيب هو 13 هذا كامل عندنا 13 جينوتيب ماشي ديفيرون 13 جينوتيب يعني واحد 13 جينوتيب ولكن هذا منهم 6 وهذا منهم 4 3 ولكن شحال من نوع كاينين 3 تيب إذا ندير 3 types de génotypes. 3 الأنواع ديال لي جينوتيب ولكن المجموع ديال لي جينوتيب راه 13 شحال هاد 13 شحال كاين منهم كاينين 3 Monsieur, وي monsieur, 3 c'est le nombre maximum des génotypes, même que je suis conducteur. ما سمعتش عاوتاني 3 هو le nombre maximal ديال le type des génotypes, même que je suis conducteur. 3 إذا كان عندي أنا ان جين دياليليك ما يكونش كثر ان جين دياليليك ولكن إذا كان عنده 3 زانين ولا هذاك ما يكون كثر حنا دابا في الامتحان ولا في
ثلاثة عندنا غير ديالين كيكونوا ثلاثة أنواع كيكونوا غير ثلاثة حسبنا نديرو كودومينون سيبقاو ثلاثة أنواع دونك هنا غادي يكون عندي اف يعني لا فريكونس دي génotypes qui sont hétérozygotes c'est le nombre des individus qui ont le génotype grand A petit a sur l'effectif total 4, 13. 0,31. 0,31 Oui, monsieur. On parle de f petit a c'est le nombre Ça fait un nefsto. Il y a 0,23. Nefsa. 0,23 donc c'est 3 sur 13 C'est 3 sur 13. Il y a 0,23. فوالا حنا خرجنا دابا شوف معايا دابا هنا غادي ندير واحد لاغيد باش نخدموا بها من بعد ثاني on va considérer le calcul ديالنا بغا ندويو على لا لوا د هارفي عندنا لا فريكونس دي فينوتيب هوموزيغوت دومينو هذا فريكونس غادي نخرجها هنا غادي نديرو صفه عامه دابا اون جينيرال ديال لو دومينو on va l'écrire grand T. C'est grand T. D est la fréquence du génotype dominant homozygote. Pour la fréquence hétérozygote, on a dit D d'un dominant. C'est D d'un dominant. F de grand A, petit a. La fréquence des hétérozygotes, ou bien les hybrides, grand A, petit a, va dire H. يعني la fréquence elle est égale à H. H جات من hybride. Et la fréquence de petit a, اش غتكون؟ هذا réciproque. إذا هاد DHR ce sont des fréquences. D ديال le génotype dominant. H c'est la fréquence des hybrides hétérozygotes. R est égale à la fréquence des homozygotes. نحاولوا كنحسبوا الكالكول ديال لي جينوتيب دابا نمشيو نحسبوا الكالكول ديال لي زالين لا فريكونس ديال لي زالين خذوا هاد شي ليكسبت وي جو باس او كالكول ديال لا فريكونس دي زالين صافي مسيو صافي غادي نخلي هادشي هنا غادي نكملوا الكالكول la fréquence des aléas. Donc, on va expliquer un autre temps. عندي deux méthodes. لكن باش ما نعمرش لكم راسكم حسب ما كاينش دابا لا ميثود الاولى نقدر ندير انا نحسب دابا عندي شحال من الي لا فريكونس دي زالي شحال من الي عندي في هاد لا بوبولاسيون deux années. Voilà. D'abord, c'est la fréquence de l'année grande. نديرو لي دو ميل. فهاد لا بوبولاسيون بغيت تحسب لي زاني غون انت دابا D plus H sur 2. خليها بلاتي انت بين سيونس ما ياك خليها بلاتي دابا نتوما غنمشيو عمليه بسيطه ديال الخوشيبات هذيك لا بوبولاسيون اللي عندنا تما هادي بغيت نحسب العدد ديال لي زالين شحال عندي بعدا من الين في هاد لا بوبولاسيون quel est le nombre de zalins 13 fois 2. 13 fois 2. 26 Oui, 13 fois 2. 13 fois 2 عندي في هاد لا Oui, 13 fois بوبولاسيون 2. عرفت جانا ديبلوي داكشي. Parce que monsieur collégien fait 2 allées. Voilà, كل individu عنده 2 zalins. عندي 13 individus. كل individu عنده 2 zalins. 13 fois 2 هي 26. دابا بغيت نحسب دابا 26 هو التوتال. 26 هو le nombre total des allèles de cette population. Maintenant, pour calculer la fréquence de grand A, je dois compter le nombre d'allèles grand A qui est fait de la population et je vais le diviser par le nombre total qui est 13 fois 2, c'est-à-dire 26. Donc, quel est le nombre d'allèles grand A 6 fois 2. 6 fois 2 plus 4. هادو يعني 2 شحال من واحد 6. عندهم 12. هادو كاملين شحال عندهم من allèles grand A
12 واش كندير؟ غنشوف هادو دو غندير هي 2 multiplié par le nombre il y a des individus qui ont grand A grand A il y a ça. Allez, 2 fois grand D. Là, avec la fréquence. Grand père à la fréquence, c'est le nombre. Grand père à la fréquence. Ah oui. Monsieur Bouche, qui a la donc, Plus 4. il à des individus. Chacun d'eux possède un seul allèle grand A. 4 sur 2. Moi, il y a 1 fois 4. Donc, on dit 1 fois le nombre des individus hétérozygotes. Sur le nombre total des allèles. Le nombre total des allèles, chaque individu a 2 allèles, 13 individus. Monsieur ولكن في هذيك ان ديال ليتيروزيغوت راه غير اليل واحد في كل جين. بالنسبة للغير كل individu allèle واحد كبير عند كل individu تكتشف بس ان ولا نحيد الان راه زايده. هاي plus le nombre des individus qui ont allèle واحد هو 4. Donc هذه هي 2 fois 6 plus le nombre d'individus qui ont le génotype grand A petit a ou 4 divisé par le nombre total des allèles qui est 26. Ben, comment tu sais dire? هادو عندهم 2 A. Voilà, je répète au sourire. هاد 6 اللي عندي هاد 6 اللي عندي كل واحد فيهم عنده 2 ans. Donc هي جوج في لو نومبر ديال هاد جوج في لو نومبر ديال هاد جوج في 6 هي 12. وهادو des individus qui ont ce génotype n'ont qu'un seul allèle. Chaque individu a غير allèle واحد. إذا هما بأربعة شحال عندهم من allèle grand A؟ 4. عندهم 4. اشنو هي لا كيسيون ديالك؟ باش ملي كناخدو 2 فوا 13 يعني 26 واخا كاينين شي وحدين عندهم غير ان سول اليل كنعتبروها بحال هكا. شحال من اليل كاين؟ ما كيهمنيش اللي عندهم مختلفين ولا متشابهين. كل واحد عنده جوج يعني دونك هذه شحال تخرج لنا؟ هنا 12 jusqu'à 7 sur 26. 7 sur 26. شحال تخرج لنا في الحالة؟ 7 oui. Zéro virgule 62. 0,62. Alors, je ne vais pas faire le calcul. Je vous fais confiance. Donc, développer la fréquence de petit a. Alors, vous le de la même manière, de la même façon. 3 fois 2 plus 4 sur 26. 2 fois 3. 1 fois 4 plus 2 fois 3. 2 fois 2 fois le nombre des individus homozygotes. Plus 1 fois 1 fois n de hétérozygote. Sur 2 fois 13. C'est un calcul direct. On dit 2 fois 3, c'est 6. 6 plus 4. Sur 26. C'est-à-dire 10 sur 26. 0,38. عندي 10 ديال A صغيرة و16 ديال A كبيرة. مجموع 16 هي 26. Donc 26. هاد لا ديفيزيون 0,38. 0,38. 38. Donc, il a pris la somme f de grand A plus f de petit a. Je te rejoins là. Oui. C'est 0,62 plus 0,38 est égal à 1. هذه لا ميثود الاولى وهي ما نخدموش بها بزاف ولكن احنا عرفنا كيفاش تنعطيو علينا كتحسب العدد ديال لي زالال اللي كاينين في غونطا كنضرب في جوج حيت غونطا حيت عنده جوج وهنا عنده غير واحد كنضرب في واحد كنجمع 6 بلس 6 فوا 2 بلس 4 باش تخرج ديالي الاول والثاني كندير 3 فوا 2 بلس دونك خذ هاد حتى لا الصوم ديال لي فريكونس ديال لي جينوتيب حتى هي كتساوي 1. تا هو واحد ما حسبتوش بغينا نسيتو تا هو خصو يخرج واحد
اذا حسبتوها يخرج لكم غتخرج واحد داكشي. سي بيان سي جوست. دابا غتكون لا دوزيام ميثود غادي نخدموا بها هذا الفيو اش صافي جي فاس. Oui, monsieur. Oui. La deuxième méthode de calcul de la fréquence via les alertes. Deuxième méthode de calcul de la fréquence des alertes. Toujours calcul de la fréquence alignée. Maintenant, je vais d'abord F2A. Vous voyez là que la fréquence de grand A, un génotype, il est la moyenne. Ou F de grand A petit a, fréquence, c'est un H. Ou F de petit a, R. Récessif. Je vais chercher récessif. Il est que les génotypes, غادي ندوز ديريكت نخدم بهاد لا ميثود. اش كتقول هاد لا ميثود؟ بلا ما نشرحها بلا ما تسولوني منين جات عارفه هذا باش ما نضيعوش عليك. F de grand A تكون هي la fréquence des génotypes homozygotes dominants plus plus la fréquence des génotypes récessifs divisé par 2. هتخرج لي la fréquence. La fréquence de ce type est la fréquence des génotypes récessifs homozygotes plus la fréquence des hybrides sur 2. هذه الحفاظات هي نخدم بها. Oui. هاد لا فريكونس اليليك ماشي هي لا فريكونس ديال لي زاليل. هي لي زاليل. اليليك ولا لي زاليل؟ بحال شوف كيفاش كتبتها هي اللي كتبتها بغيتي تكتبي الينيك راه على حسب ما تقولوا كالكولي لا فريكونس الينيك ولا كالكولي لا فريكونس دي زاليل سي لا ميم شوز. نو قبل دابا هذيك لا ميثود اللي تاعك وهذه الدوزيام ميثود ديالك غير هي خصك تكون كتبت هذا تي اش ار باش نخدم بها صافي. يلاه باش ندوزو لا لوا دو هاردي وين. دونك هاد الاجوبه راه كان خصها تكتب هنا وكتب صافي غديرهم هنا تقسموا على جوج تكتبوا لي ريبونس ديالكم في الدرس. باغ قبل من هادو مابا كنتكلموا على كا دو جين لي او سكس باش نشرحوا عاوتاني حيت كاينه اون ديفيرونس في الكالكول كا ديال جين لي او سكس. جو تو افاسي. Oui, monsieur. Oui, monsieur. يلا نحيدوا هاد الاوتوزومال ونديروا لي او سكس وبيان فولوزومال. جين لي او سكس ولا كنسميوه كونو زوما هي لي او سكس بورتي بار اكس. il est porté هنا بار اكس ولكن كنخدمو به ما نشوفوش كيف اكس. دابا البروبليم كيكون جاي lié donc à x porté par x lié au sexe. On a دائما un gène diallélé. سواء le gène l'allèle grand A dominant au petit a récessif. دابا هنا شنو هو الفرق؟ هو ان لي مال ولي فيميل ما كيكونش عندهم نفس لو نومبر داليل اللي كتكون لي au chromosome X. Les mâles auront combien d'allèles pour le génétique? Un seul. Le mâle يكون عنده un seul واللي فيميل عندهم جوج. إذا الكالكول ديال الفريكونس كتغير شويه. يدوبل. Voilà, donc pour les mâles génotypes, نشوفوا les génotypes. نكتبوا les génotypes عند les mâles. شنو هما les génotypes possibles ديال les mâles؟ يقدر يكون ان مال اكس غران با ايكغيك. هذا راه سان جينوتيب بحال اللي كتب لك كنديروا بحال هكا راه سي لا ميم شوز.
هذا راه هو هذا الصراحه. طبعا احنا غنخدموا بها بحال في الوقت ديال النهار كوينتر في الجينيتيك بوبيلاسيون بحال هكا راه هي هذا. Ou bien X petit à Y. فوالا. كاين شي كان اخر اوسي؟ Non, Non, monsieur. Non. إلا كانوا لي دو أو بوتيتا. عندهم دو تيب دو جينوتيب. عندهم جوج انواع ديال لي جينوتيب، سواء اكس غران با اي سواء اكس بوتيتا اي. دابا بوغ لي فيميل، quels sont les génotypes possibles des femelles? Chaque femelle. Écoute, monsieur, oui, X grand A, X grand A. وعاوتاني monsieur بلاص grand A petit A. وعاوتاني monsieur grand A petit A. Voilà, donc on a 3 cas possibles ديال les génotypes. 3 cas possibles. Donc l'effet ديال les génotypes. إذا الكالكول ما يكونش بحال عند لي مال بحال لي فيميل. علاش هاد لي مال ما عندهمش نفس لي فينوتيب ديال لي فيميل. علاش زدنا ديك X petit à ضروري خاصو يكون حاضر الدومينو. لا ماشي ضروري. هذا بحال الاوتوزومال، عند المرأة بحال الاوتوزومال. شاك فيميل، هذه المرأة ولا لي فيميل اون جينيرال، شاك فيميل إلا دو زال. غادي تكون هوموزيغوت دومينون، هيتيروزيغوت ولا هوموزيغوت ريسيسيف. لو مال ما عندوش، عنده غير واحد، علاش؟ عنده غير اكس واحد. Alors, pour calculer maintenant le calcul des fréquences chez le mâle. Comme un résumé. Dans le cas de gènes liés au sexe, les mâles, d'abord chez les mâles, le mâle, c'est la population. Je mets la fréquence du phénotype. Quel phénotype est quand même des mâles? Deux possibles. عند لي مال وعند لي فيميل دو، ما كاينش فرق في الفينوتيب. كاين لي جينوتيب. دابا لا فريكونس دي فينوتيب غران طا عند لو مال، هذه قاعده تحفظ، est égal à la fréquence du génotype. علاش؟ حيت عنده هذا الفينوتيب، هذا الجينوتيب عنده ان سول فينوتيب، وهذا الجينوتيب عنده ان سول فينوتيب. دابا لا فريكونس ديال الفينوتيب ايكال لا فريكونس جينوتيب. علاش؟ العدد ديال هذا الجينوتيب هو العدد ديال هذا الفينوتيب، والإفكتيف دو فينوتيب هنا هو الإفكتيف ديال هذا الجينوتيب. دونك اف دو غران طا phénotype égale f du génotype chez les mâles est égal à la fréquence des allèles. عندنا غنعقل على هذا ومن بعد غادي نحسبوه. شوفوها في ليزابليكاسيون عند اردوينو. ملي كيكون لو جين لي او سكس لي مال كنحسبوا ليهم لي مال عندهم غير دو جينوتيب عندهم دو فينوتيب ولو جينوتيب كيعبر على الفينوتيب. Ce génotype n'a que ce phénotype. La même chose ici. Ce génotype n'a que ce phénotype. Donc, chez les mâles, ici, les mâles, les femelles, les mâles. القاعدة كتكون هنا هي هذه نعقلها. Dans le cas اللي غادي يكون de gène, dans le cas du gène lié au sexe. Porté par X. هذه قاعدة. Fréquence ديال الفينوتيب كتساوي fréquence ديال الجينوتيب كتساوي fréquence ديال l'allèle. بالنسبة للفيميل غتكون غنتكلموا عليها. هذه بحال اللي قلنا قبيله تكون عندي اف دو اكس غران طا اكس غران طا هي دي اف دو اكس غران طا اكس بوتي طا هي هي دي اش. اش لا اش هيبريد. هذه بحال اوتوزومال. عندنا الفيميل غتكون بحال اوتوزومال. و ensuite غتكون عندي اف دو اكس بوتي طا اكس بوتي طا هي اف. إذا هذا عند لي فيميل
ولكن هذه مهمه هي اللي غتساعدنا في الحساب. نبداو لي زابليكاسيون مع قلالات. Je vais vous rappeler là-dessus. Des questions I et O6. Pour préparer X, général, de fréquence est 0. Sa fréquence des gamètes. Donc, même si la fréquence, lorsque le gène est porté par X. D'accord? Il y a l'option de la loi, elle est sur la loi sur. عرفت واش كنحسبوا هاد العمليه؟ Monsieur, عقل لي على راديكالز. بحال دابا عندنا فيميل لو فينوتيب لا فريكونس ديال الفينوتيب ما كتساويش ديال الجينوتيب بحال هذا. علاش؟ لان هادو بجوج كيعطيو فينوتيب واحد هو كغوندا. هادو بجوج عندهم لا ليم دومينون كيعطيو لي فينوتيب كغوندا. اذا ما يمكنش ندير لو فينوتيب لا فريكونس ديال الفينوتيب كتساوي لا فريكونس ديال الجينوتيب. ماشي بحال هذا. هذا الفينوتيب كيعطي هذا الجينوتيب وحده. اذا لا فريكونس ديال هذا كتساوي هذا الفينوتيب كيساوي هذا الفينوتيب كيساوي لا فريكونس ديال هذا الجينوتيب. دونك هادو كيتساوي. عند لا فيميل لا. Le femelle et deux génotypes qui donnent un seul phénotype. Donc, je ne peux pas faire la fréquence donc, des génotypes égale la fréquence du phénotype. monsieur, Donc, monsieur, شنو هي؟ بلاتي واحد. Oui. ما نقدروش نقولوا بلي راه ايغال 3 فوا لا فريكونس ديال لاليل. لا ما يمكنش. ديك 3 منين جبتها؟ من هنا؟ لا ما عندها حتى علاقة. لا ما دخلهاش هذيك. وي. زعما كاين 3 ديال لي زون. مسيو بغيت نسول على لا فريكونس دابا ديال الفينوتيب ديال لا فيميل. شنو هو الحساب ديالها؟ غادي نشوفوها في لابليكاسيون. ما عنديش انا اكزومبل داكور ميرسي. غادي نحسبوا هذا الشيء ولكن نحسبوه سولون لا لوا ديال هاردي وينبرغ. عنده هو ديك كريتير لا لوا. هادو راه جوج هاردي وينبرغ راه دو شيرشور. واحد ماتيماتيسيان وواحد ميدسان. غادي نشوفوا على قريتو ولا الشغل. هادو غادي يديروا لنا اون ايتود تيوريك عندها دي كريتير سكونو غادي نحسبوا نعطيكم كلشي ديال هاد الموضوع. بيان سور لي كيسيون باردون لي كيسيون نقدر هما يعطيوني شيكا يقولوا لي عطيوني واحد الاعداد اللي خرجوا يقولوا لي اختار شكون هو الصحيح فيهم. اذا خصني نكون انا عارف كيفاش كنحسب باش بسرعه نلقى لي صح. وي خذوا اون اتوندو عمر تسول خذوا السكرين. وي دابا هذاك شي لي فيميل الا بغينا نعرفوا لو بورسونتاج لا فريكونس ديال لو جينوتيب هو دي هو نحسبوه. شوف انت الطريقه سهله. لو بغيت نحسب هاد لا فريكونس ديال لي جينوتيب عندي لها بحال اوتوزومال ولكن غنحسب غير لي فيميل بحال كيف ما حسبنا قبيله ديال الاوتوزومال ولكن غير عند لي فيميل. الوغ جي باش نمشيو نشوفوا لا لوا ديال هاردي وينبرغ اش كتقول شنو هما لي كريتير ديال البوبولاسيون كي هي تيوري كندغي على هذاك. شوف فاش كنقولوا في لو كا ديال لي او سيكس واش عندنا الحق نقولوا بان ايغريك جينيتيكمون فيت حتى عند لوما ولا كتكون غير عند لا دروزوفيل؟ لا عند لا دروزوفيل بوحدها اللي فيه. عند لوما راه عندنا فيها بزاف. راه شفنا بحال هذيك ليبرتريكوز بزاف ديال الوليدات راه كاين ايغريك عند الانسان. كاينين دي جين عند الانسان غير هذيك الاخرى غير عند لا دروزوفيل كي يدي نبورتو بان جين. Alors, هاد لا تعرفي وين هي غيكون فيها التسكيله بزاف طبعا هي غيحطوا فيها التسكيله. دابا هاد الكالكول راه مزيان نعرف منين جاو لي فريكونس وهاد لي كالكول غادي نعاودوهم بطريقه حتى هي بنفس الطريقه ولكن selon la loi de Hardy-Weinberg. Alors la loi de Hardy-Weinberg en 1908, l'étude des variations génétiques de la population à travers les générations est difficile dans les populations naturelles. صحيح باش يدرسوها في واحد البوبولاسيون في الطبيعه كاينين بزاف ديال لي فاكتور كي اجيس à cause des facteurs susceptibles de modifier leur structure génétique. Quels sont les facteurs qui peuvent modifier la structure génétique de la population? On a les mutations, les migrations. Mutations كنعرفوها. Migration qui est simple. كتكون عند les animaux surtout. الميغراسيون كيمشيو الهجره سواء ديك البوبولاسيون غيهاجروا منها افراد
غينقصوا ولا هاجروا افراد غيديو معاهم لي جينوتيب ديالهم غيديو معاهم لي زاليل ديالهم دونك يقدروا ياثروا على لا فريكونس ولا كيقدروا يجيو افراد جداد لديك لا بوبيلاسيون ودوك اللي غادي يجيو غيجيبوا معاهم لي زاليل ديالهم هذوك لي زاليل ديالهم غيتزادوا على لي زاليل ديال لا بوبيلاسيون ويقدر يكون واحد الفارياسيون دونك لا ميغراسيون فيها اللي غيخرج كيدي معاه لي زاليل ولي جينوتيب ولا اللي غيدخل كيجي معاه لي زاليل والجينوتيب اذا في لي دو كا لو نومبر ديال لي زاليل و لو نومبر ديال لي جينوتيب كيتغير دونك لا migration c'est un facteur de variation. Il y a aussi d'autres facteurs là je trouve la capacité donc la différence de la capacité à se reproduire et à engendrer une descendance viable. Et là, qui va faire la sélection naturelle, qui va faire d'autres facteurs, Pour cela, il est possible de suivre les caractéristiques héréditaires dans une population théorique idéale. Une population théorique idéale, il y a des choix. هذه هي اللي يخدموا عليها هاردي وويبر. Monsieur, qu'est-ce que c'est idéal? Comme Qu'est-ce qu'on veut dire par une population idéale? احنا جايين لوا دو هاردي وويبر. ايديال اشنا ايديال مثاليه يعني ما كتغيرش وتيوريك يعني راه نظريه في الطبيعه ما كاينش شي بوبيلاسيون ما كتغيرش دابا اشنا هما كيقصدوا بها هما اشنو علاش خاصها توفر هاد البوبيلاسيون مكتوبه تما هاد لي كريتير نحفظهم هادشي اللي نتكلموا عليه هاد لي كاركتيرستيك الفو لي زابروندر يقدر يسولني عليهم ولا يعطيني دي سوجيسيون يقول لي واش بغي ولا فو اسكو هاد لا بوسيبيليتي ما كاينش غير في كيو سي كاين حتى بغي ولا فو بون ولا دي كيسيون ا ريبونس كورت ولا unique. Bon, la population théorique idéale se définit par les caractéristiques suivantes. Les caractéristiques, باش تكون idéal ou théorique, il faut que la population تكون d'organismes diploïdes. إذا الشرط الأول تكون diploïde. ما كنتكلموش على لي population haploïde في هاردي ويندر. إلا عطاني شي suggestion population haploïde, c'est à rejeter. ما كايناش ما مقبولش خاصها تكون diploïde. Deuxièmement, oui. مسيو اسمح لي قطعتك واحد البنت في لاصال داطون واعفه صافي شاف بون خاصها تكون انا غادي نصنفوا بكثر من حاجه خاصها تكون قلنا لا بوبيلاسيون دو تاتر ديبلوي خاصها تكون لا ريبرودكسيون سيكسويل لا ريبرودكسيون سيكسويل يعني يكون توالد جنسي ما كندويش على لا ريبرودكسيون اسيكسويل. Donc, une population d'organismes déployés à reproduction sexuelle et génération non chevauchante. Les générations sont non chevauchantes. Chaque génération qui dit aujourd'hui dire. ماشي entre les une génération, j'ai L'individu de la même génération. Où je fais faire des individus. Faire des mâles, des femelles. Il y a des mâles, des femelles. J'ai deux tailles, la même chose. Des mâles, des femelles. Maintenant, je change. Mais qu'est-ce que le mâle de la génération une femelle de la génération précédente ou la génération qui vient après. La même chose, les femelles. يعني هذه non chevauchante mariage يكون بحال هكا entre mâle et femelle de la même génération. هذه هي non chevauchante. Voilà. Les mâles et les femelles de chaque génération ils peuvent s'accoupler. ولكن ما يكونش accouplement لا يكون عندنا croisement entre des mâles et des femelles de générations différentes. ما يكونوش بحال ديما خصو يكونوا هوريزونتال. هذه non chevauchante. Non chevauchante, aucun croisement entre individus de génération suivante. Population d'effectifs infinis. Je n'ai infini, العدد ديالو كبير. ماشي infini ما لا نهائي في المسا ما كاينش عند الحد يعني خاص يكون l'effectif
ان يكون كبير بزاف. اذا كان العدد ديالهم قليل ما كتطبقش هاد لا لو. ونعقل عليها ليفيكتيف خاصو يكون انفيني. اذا كيكون كبير بزاف سي جامي ليفيكتيف غيدوي لا لوا ne s'applique pas ديال هاردي ويبر. باقي ما قلناش شنو هي لا لوا، حنا غنقولها. Monsieur, Oui. diploïde, ça veut dire il est issu d'une reproduction sexuée. Comment? Diploïde, il faut être diploïde, 2 N. Ça veut dire il est issu d'une reproduction sexuée. لا ماشي خاص بحال الانسان. On est des êtres déployés. Donc ماشي ضروري حتى ان عندهم لا ريبرودكسيون دوك لي زابلويد تقدر عندهم لا ريبرودكسيون سيكسويل. المهم هما خاصهم يكونوا بحال الانسان اون اسبيس ديبلوي بحال لا بروزوفيل بحال بتي بوا شنا بحال بزاف ديال لي بيجون كلشي كيكونوا ديبلوي. المهم هما ديبلوي وكيديروا لا D'accord, ريبرودكسيون. merci monsieur. Donc une population close ça تكون close. شارحين لنا شنو هي كلوز. بوبيلاسيون كلوز جينيتيكمون يعني ابسونس دو ميغراسيون ما يدخل ليها حتى شي انديفيدو جديد وما يخرج منها حتى واحد. كلوز جينيتيكمون يعني فهمتوا ما فيهاش ميغراسيون. ابسونس ديال ميغراسيون ما يدخلوش لها افراد جداد وما يمشيوش منها افراد باش ما يعطوش على. نسيتي وحده. Les croisements doivent être aléatoires. Oui, population effective infinie où les croisements sont aléatoires. Ou les croisements sont avec croisements aléatoires. Qu'est-ce que ça veut dire? Aléatoire. غادي يعملوها لتحت. Aléatoire يعني ما كاينش le choix ديال le partenaire sexuel selon des critères bien définis. N'importe quel mâle peut se croiser avec n'importe quelle femelle et n'importe quelle femelle peut se croiser avec n'importe quel mâle. Mais quel est le choix de le partenaire selon le phénotype ديالو ولا شي حاجه. يعني اي مال يتزوج مع اي femelle واي femelle تتزوج مع اي مال. هذه c'est un critère. Parce que le croisement باش ما تعرضش للما c'est pas le croisement aléatoire. Croisement aléatoire. يعني n'importe quel mâle peut se croiser avec n'importe quelle femelle. La même chose. Vous savez, c'est ce qu'on appelle le croisement aléatoire, c'est ce qu'on appelle la commixtie. La commixtie, c'est le croisement aléatoire, c'est-à-dire n'importe quel mâle peut se croiser avec n'importe quelle femelle. La congamie, il y a la rencontre des gamètes mâles ou femelles, c'est ce qu'on aléatoire. La fécondation, c'est ce qu'on aléatoire quand c'est la pongale, la pongale. C'est la rencontre aléatoire des gamètes, mâles et femelles, c'est-à-dire la fusion aléatoire. Ou la commixtie, c'est le croisement aléatoire. أي femelle تزوج مع أي مâle. كاين شي سؤال سمعت شو بغا يسول؟ بغيت غير نقول على هذيك وي ديال effectif infini, c'est-à-dire que le nombre كيبقى غادي وكيطلع l'effectif. لا un grand nombre ما يبقاش يطلع غير هو يكون كبير. يعني نسميه grand يعني élégrand un effectif grand effectif. ماشي غير لو كيطلع un grand effectif. يكون كبير. D'accord. Donc tous les individus de la population close, oui. Tous les individus, quel que soit leur génotype, ont la même capacité de se reproduire et à engendrer des descendants viables. Absence de sélection. Absence de sélection. Il n'y a que une reproduction sexuelle, pour exemple, une reproduction aléatoire, soit l'absence de sélection. هذه راه داخله شويه مع هذا الكوازمون مع croisement sexuel. يعني كل مال عنده الحق يتزوج مع اي فمال، اي فمال تزوج مع اي مال. دونك الاخر عندنا لابسونس دو ميوتاسيون. ما تكونش عندنا ميوتاسيون. ابسونس دو ميوتاسيون ولا دو ميوتاسيون. هاد الميوتاسيون اش كدير الميوتاسيون؟ باش غدير لو جينوم. شونجمون ديال الجينوم وحتى شونجمون د فينوتيب دي فوا. فوالا تقدر تعطيني دو نوفو زالير.
بحال دابا عندي دو زالين غرون تا بوتي تا نقدر داك بوتي تا يطرا عليه عاوتاني شي ميوتاسيون عطيني ابخي لي ميوتاسيون ils font augmenter le nombre des allèles بحال في الجروب سونغان كاين عندنا A B O هادو هما لي زاليل 3 زاليل في الاول راه كان اليل واحد ميوتاسيون عطاتني دوزيام اليل وميوتاسيون اخرى عطاتني تروازيام اليل دونك لي زاليل résultent des mutations دونك ما خصش يكون عندي دي ميوتاسيون باش ما يكونوش عندي لي زاليل باش تبقى تيوريك ايديال تيوريك خصها تبقى كونستونت ستابل من جينيراسيون لجينيراسيون فوي دونك هاد لي كريتير نحفظهم كلنا بيناتنا هادو كلهم شنو معنات absence de sélection يعني ما داك البارتنير ماشي داك لو مال ما يختارش لا فيميل اللي بغا يتزوج بها اي مال غادي يتزوج باي فيميل ولا فيميل حتى هي ما تختارش لو مال هذه هي لا سيليكسيون ديال البارتنير هنايا ديال البارتنير سيكسيو اللي بقى نزيد هنايا ما كايناش في داك الموضوع هي لا رونكونتر الياتوار ديال لي غاميت ou bien la fécondation. La fécondation كتكون حتى هي aléatoire. Fécondation aléatoire. باش تكون aléatoire يعني اي غاميت مان اللي فيكوندي اي غاميت فيميل. اي فيس فيرسا. هذه كنسميوها لا بونغامي. بونغامي هي اي غاميت مان عنده الحق لا بوسيبيليتي يفيكوندي اي غاميت فيميل. واي غاميت فيميل يقدر يتفيكوندا مع اي غاميت مان. هذه هي لا بونغامي. هادو هما الشروط باش تكون عندي اون بوبيلاسيون هي ذات لا لوا. هذه كتسمى لي كريتير ولا لي كاركتيرستيك d'une population ندير théorie idéal. هادشي ديال الفاضل يلاه نتخيل سكريني باش ندوزو لا لوا دو هاردي ويندر. C'est fait. Alors j'efface. Oui, monsieur. عشان ما تعرفوش تسولوني عليه هادشي مشيت حفظوا بحال هكا كيف ما قلنا. دونك اش كتقول هاد لا لوا دو هاردي ويندر؟ لا لوا دو هاردي ندير غير اش دبليو. لا لوا دو هاردي ويندر. La loi de Hardy-Weinberg, donc cette loi constitue un modèle de référence en génétique de la population. Elle a été proposée en 1908 indépendamment par le mathématicien anglais Hardy et le médecin allemand Weinberg. Elle se définit comme suit. حنا اللي غادي يهمنا هي la définition. شنو هي la définition? Dans une population de dimension infinie, où les unions se font au hasard, c'est-à-dire font mixer, où il n'existe ni migration ni sélection contre un phénotype particulier, et où le taux de mutation est constant, c'est-à-dire l'absence de mutation. Les fréquences génotypiques et alléliques restent constantes d'une génération à l'autre. Donc, avec la population idéale, est-ce que c'est la population théorique idéale? Avec la population Hardy-Weinberg, on a la fréquence des génotypes. Voilà. Donc, génotypique et fréquence phénotypique allélique restent constantes. Elles sont vraiment constantes d'une génération à une autre. La population théorique idéale, la fréquence des génotypes, ou la fréquence des allèles, ou la fréquence des phénotypes, كلهم كيبقاو constant من génération en génération. هذه هي لا لوا ديال هاردي.
la fréquence dans une population idéale théorique, la fréquence des génotypes, la fréquence des phénotypes, la fréquence des allèles reste constante d'une génération à une génération. Et là, quand on dit génération الأولى la fréquence ديال l'allèle كتساوي واحد الرقم كتكون في الجينيراسيون الثانيه نفسه في الجينيراسيون الثالثه نفسه علاش لان لا بوبولاسيون اللي تيوريك الا تغيروا هاد لي فريكونس كنقولوا بان لا بوبولاسيون ني با تيوري اذا كانت تحققت هاد العمليه اذا تحققت بان لي فريكونس بقاو كونستون كنقولوا بان هاد لا بوبولاسيون ريبون سي اون بوبولاسيون كي ريبون à la loi de Hardy-Weinberg. Et je déduis qu'il s'agit d'une population équilibrée. À l'équilibre. Voilà, en équilibre. Ou la équilibre. Population en équilibre. Je répète, le groupe Schnappenweiler. Hardy-Weinberg. هاد جوج ديال الباحثين. خدوا عطاو هاد لينونسي ديال هاد لا لوا. قالوا إلا كانت عندنا بوبولاسيون تيوريك إيديال حنا عارفين لي كريتير ديالها اللي تعقلوا عليهم ونعاودوا نذكرهم لأن دون اون بوبولاسيون تيوريك إيديال لي فريكونس جينوتيبيك et phénotypique et les fréquences aléniques restent constantes d'une génération à l'autre. G0 بحال G1 بحال G2 بحال G3. Dans le cas إلا بدينا كنحسبوا العطاونا ولقينا حنا ان اون جينيراسيون ما عطاونا جينيراسيون قال لي يعطي الجينيراسيون الثانيه لا فريكونس ديالها ديال الجينوتيب ولا الفينوتيب ولا لا ولقيت ان دوك لي فريكونس كو جي اوبتوني ما تغيروش على لي فريكونس ديال لا بروميير جينيراسيون جو ديدوي que la population je dis qu'elle répond à la loi de Hardy-Weinberg donc c'est une population en équilibre ولا كيقدروا نقولوا حتى en équilibre de Hardy-Weinberg واضح ما كيتغيروش لي فريكونس من جينيراسيون لجينيراسيون إمتى اذا كانت عندنا بوبولاسيون ايديال سيت اون اكيليبر ولا ما تغيروش كنقول انها الي اون اكيليبر من اللي كيتغيروش لي فريكونس من جيل لاخر كنقول انها اون اكيليبر selon la loi de Hardy-Weinberg ولا كيريبون على la loi de Hardy-Weinberg ولا حتى لو تيرم كيستعملوا الي اون اكيليبر Hardy et Weinberg. Oui, je n'ai la question. Vous savez, à l'endroit des applications, on va commencer les applications. Donc, là, la loi Atainaha, dans le cas de gènes autosomiques dialléliques, Ataina grand A, petit A, le document. Considérons que les fréquences génotypiques, on a trois génotypes, grand A, petit A et petit A, sont les mêmes chez les deux sexes. Donc, on a autosomes. Donc, ils sont les mêmes chez les deux sexes. Je peux effacer là-dessus? Oui, monsieur. Oui. Maintenant, dans le cas, la loi de Hardy-Weinberg, on joue cas de gènes autosomal avec deux allèles dialléliques A et petit a. Dans ce cas-là, la fréquence qui m'a F de grand A, la fréquence ديال l'allèle, le génotype ou le phénotype. ديال الجينوتيب. C'est la fréquence du génotype homozygote dominant. La fréquence du génotype hétérozygote, parce qu'on a H. La fréquence du génotype homozygote récessif, il y a R. Monsieur, tableau, Oui, monsieur, tableau. Oui, monsieur. Oui, monsieur. ما كيبانش هاد الفترة. Non, monsieur. monsieur, tableau كله فلو. Monsieur, focus sur la caméra. Oui, monsieur, خاصك focus ديال الكاميرا. شوفنا الكاميرا. دابا غادي نعاود نخرج
Ça fait, oui, monsieur. Oui, monsieur, bien. Les fréquences et génotypes. Donc, avec toujours la somme du maximum, vous pouvez P plus H plus R, H67. Donc, il est égal à combien? 1. 1. La somme des fréquences des génotypes est égale à 1. Donc, pour une génération donnée, une génération, pour une génération G0. Supposons que la fréquence vient du génotype F de grand A, sur les allèles, la fréquence, la fréquence vient grand A. Il y a l'allèle A, P, c'est la fréquence de l'allèle dominant. P, et il y a la fréquence de l'allèle dominant. Ou l'allèle SCC, petit a, à l'intérieur, la fréquence de U minus. La fréquence de l'allèle, la remarque, la fréquence de l'allèle est égale à la fréquence de l'allèle. C'est pas pareil en là, je vais le mettre. Est égal à la fréquence du gamète. Quand le gamète est grand A, la fréquence de l'autre son P. Ou la fréquence du gamète est petit a, son U. D'abord, la génération G0. Supposons qu'il y a G0. G0, maintenant, la fréquence génotypique et allélique, c'est-à-dire la fréquence des allèles entre les deux. Pour maintenant, la génération suivante, G1, quelle serait la fréquence des génotypes A ou des allèles? Monsieur, donc, oui. monsieur me fait j'ai la remarque. L'allèle, la remarque, mais le croisement. C'est واحد l'échiquier ديال la population. خاصك الكامل تعطيه فريكونس تاعو. انت غادي تعرفي هذا تعقلي عليها. سير الحفظه. فريكونس ديال لاليل هي لا فريكونس ديال الكامل. علاش؟ بحال الكامل فيه اليل واحد. حيت كل كامل شحال فيه من اليل؟ واحد. واذا كانت الفريكونس ديال لاليل راه هي الفريكونس ديال الكامل. سهله تعقل عليها بحال هكا. لا فريكونس ديال لاليل ايكال لا فريكونس دو كامل. كوريسبوند. توجور. D'accord, merci. هادشي مكتوب ولكن انا غنعطيكم الطريقه باش نعرفوا دابا لا فريكونس ديال اون جينيراسيون سويفونت. اذا بغيتوا تاخذوا هادشي غنعاود نكتبوا شويه صغار ولا غنكتب لا سويت ديالو. جو ريبرون هذا نمسح هادشي جو في ريبرون. باش نوصلوا دابا ناخذ عندي اون جينيراسيون G0. La fréquence de l'allèle grand A est la fréquence de l'allèle petit a هو U. دابا لي مال غادي نكتبوا هاد المساحات اللي غنكتبوا غادي نشرح لكم. دابا لي مال شنو هما لي جينوتيب بوسيبل عند لي مال ساشون كو بان هادي اوتوزوم كنتكلموا على جين اوتوزوم. شنو هما لي جينوتيب بوسيبل؟ 2. شحال من جينوتيب؟ 3 اوتوزوم ديك اللي قالت لي تو كنقولها عند اللي كانت 3 و 6 اشنو هما؟ يكون كونتاكت واحد كونتاكت جوج بيتي. لي مال عندهم 3 جينوتيب بوسيبل. شحال من فينوتيب؟ جوج. لي فيميل شحال عندهم جينوتيب بوسيبل؟ 3. انا دابا اسمعني لا قلنا في لا جينيتيك ديال البوبولاسيون كنقولوا احتمالات دونك كاع لي بوسيبيليتي لا بروبابيليتي بور كو chaque mâle peut se croiser avec n'importe quelle femelle ou les femelles ont la possibilité donc de se croiser avec n'importe quel mâle. اذا ما كندويش على واحد
غنقولوا هاد لي مال راه عندهم احتمال يتزوجوا مع اي فمال، واي فمال عندها احتمال تزوج مع اي مال. يعني شنو هما الاحتمالات كلها الممكنه. دونك لا بروميير شوز اللي كنبداو به باش كنقولوا دابا بغيت نعرف هذا الكوازمون باش ندوز جينيراسيون جي 1. هذه جينيراسيون جي 0. اذا خاص يكون تزاوج ما بين لي فمال ديال لا بوبيلاسيون مع لي مال. اذا باش يكون تزاوج خاصني دي كاميت. دابا هاد لي مال هاد ils donnent combien de types de gamètes? Deux. Deux types. كلهم. هذا كيعطي غير A. هذا يعطي A grand A ou petit A. هذا كيعطي petit A. Je dis que بأن les mâles ils produisent deux types de gamètes. دابا quelle est la fréquence de chaque type de gamète? Quelle est la fréquence du gamète? هي la fréquence d'allèle. Comment? هذيك كي ار كبيره كي والاخرى حتى هي قلت لكم قبيله في هذيك لاغورمون هي علاش بغيت نقول لكم علاش هي 50 هذيك 50 خطا. هذه ما كنعرفهاش كنخرجها من ليكزيرسيس. هاد لي مال كاملين ديال البوبيلاسيون يقدروا يكونوا الا دو كاميت. هاد كاميت افيك اون فريكونس تي هي لا فريكونس ديال لاليل وهاد كاميت افيك اون فريكونس كي. Pour les femelles, elles produisent combien de types de gamètes? La même chose. La même chose. Grand A, petit A. Donc la fréquence période, c'est la même. P, Q. D'abord, la descendance. La descendance, je dois faire un échiquier de croisement. L'échiquier est radiqué, la zone. L'échiquier de croisement. ولكن هذا الشكل ديال لا بوبيلاسيون ماشي ديال لي زانديفيدو ماشي ديال المال الشكل دو كوازي كندير بحال ديال المال تماما. عندي لي مال ils donnent combien de types de gamètes? Deux. Grand A, petit A. Les femelles donnent deux types de gamètes. Grand A, petit A. Maintenant, la fréquence, il y a le gamète grand A, il y a P. La fréquence des petits A, il y a Q. Le petit A, je me trace ma Q, la fréquence il y a le grand A, P, Q. Alors, maintenant, j'ai. Multiplication. Voilà, d'abord, de croisement. De croisement, de fécondation. Les gamètes avec un grand A des femelles peuvent donc fusionner avec les gamètes mâles, grand A. Déterminer les individus grand A, grand A. Il y en a grand A, petit A. Il y en a grand A, petit A. Donc, on a petit A, petit A. Maintenant, quelle est la fréquence de ce génotype dans la population G1? P fois Q. Non. P carré. P, c'est P. Au carré. P fois P. هذا يكون P fois Q. PQ. PQ. هذا PQ. والآخر Q carré. Alors, la génération suivante, c'est chez qu'on fait. Elle va nous faire F de grand A, grand D, ILT. Alors, la fréquence d'IL, c'est T au carré. La fréquence d'IL F de grand A, petit A. PQ. Voilà, quand on va dire ILT. وهذه PQ زائد PQ. يعني جوج هذا وهذا. Donc, il y a deux PQ. Il y a les questions H. Ou R de petit A, شحال كي تساوي هنا؟ C'est Q carré. Et un grand R. قلنا la somme ديال les fréquences des allèles. Là, je vais P plus Q. شحال تكون كتساوي؟ ماشي باش ما كنحددوش واش ils sont des mâles ولا des femelles. Comment? ما كنحددوش كاين ساكن. هادو مال فيميل حيت هذه اوتوزومال. حيت هاد الجين اوتوزومال. ما كيعداش ما كنقدرش نعرف شكون هما هادو فيهم لي مال فيميل كلهم مخلطين. دابا غير بي تيغال 1 كدرنا لا راه هي اللي قلنا اش قلنا قبيله قلنا ديما لا سوم ديال لي فريكونس دي زالير سي كون ايكال 1. لا واش
وي عرفت غير زعما واش بدناها من طابلو ولا سي دوني لا قاعده هذا ديما حفظنا ديما لا فريكونس ديال لي جينوتيب خصها تكون 1 ديال لا فريكونس ديال لي فينوتيب تكون 1 ولا فريكونس ديال لي زاليل تكون 1 قلت لكم في الاول ما خرجتش كاع عندك شي غلط دابا غير فلسفه هاد لاسون ديال هاد لي جينوتيب واش ايكال عندي اف دو غراند ا غراند ا بلس اف دو غراند ا بتيت ا بلس اف دو بتيت ا بتيت ا est-ce qu'elle est égale à 1 غادي ناخذ غراند ا غراند ا هي بي كاري بي au carré plus f de grand A petit h شحال Identité remarquable. voilà 2p سي بلس كو لو تو كاري q carré c'est une identité remarquable c'est-à-dire هذه هي p Plus que le tout carré. au carré on a déjà fait plus que égale 1 yes p plus que elle fait 1 donc سي بلس كو كاري ايكال 1 au carré il y a 1 donc ديما يخرج relation ديال les fréquences égale à 1 donc il est quand هاد la fréquence هاد q carré كانت هي اللي عندي في G1 وكانت في G2 je parle d'une population en équilibre de Hardy moins belle علاش لان ما كتغيرش ندوز لبوبيلاسيون اخرى لا ميم شوز هادو عطيناهم تيوري ياك من بعد نبداو نعطيهم الارقام نبداو نحسبوا دونك هذه هي القاعده على خذ هاد الخواص Monsieur P plus Q égale à 1, c'est une donnée. لا ماشي دابا شوف قبيله حسبنا هذه ديما خصها تكون قبيله حسبنا وقيله وحده 0.68 والاخرى قلنا كان 0.32 شنو هو يعطيكم هي النصام ديالها ما يخرجش غنحيدها باش تبقى غير تيوري نحيدها الارقام غندوزو دابا لابليكاسيون اللي غنخليكم دابا حتى سالا لو كور غتديك لابليكاسيون غنديروها لا بروشين فوا شوف ابليكاسيون 1 ها هي مكتوبه هنا في لاباج 4 كاين ابليكاسيون 1 2 غدا تخرجوها بوغ لو سوار ودوك الدراري اللي غنزيدو لهم جينيتيك هيومان هذوك مع 17 والاخرين بغاو يحضروا نعاودوا الدرس يعاودوا يحفظوا معنا مزيان هذه وانتم كلكم دابا وصافي ابليكي هادشي اللي قلنا غتابليكي من هذا الشيء تخدم عقلك شويه وتجاوب على هاد لي كيسيون ديال لابليكاسيون 1 و 2 بوغ دوما يلا ا دوما Au revoir, monsieur. Merci. يلا بون شانس